ناجي إذا سوى بچانا تأخذنا أيمانين رشيد عدول سلمي لي واشترك وقديم دوح وبچ حلق دوح أحيوك شبوش قنا خنا دا تيري غازت قوبل ديل رسي بچاوا مكان وقر خوتيان شيء بيو وين شوية غير شيء لويك أنت تلعبه داولة غازت علاقة وانوش داولة وبولش داولة أي تنبول سارع داو غازت قوبل ديل سارع مخد عمر ثاني هرميدوش نينانسي شمروچي تيريق وداو مولا. Указом главы Чеченской Республики за достойное воспитание сына, чьи заслуги связаны с совершением геройского подвига, мужеством и отвагой при исполнении служебного долга, награждаются медалью Нейнанси «Материнская слава» Бирдукаева Жаната Вахитаевна, мать погибшего Абдурашидова Арби Абдуллаевича, Алиева Тамгат Сайфудиновна, мать погибшего Алиева Хамзата Майрбековича. Deriz خليشون زنديبة هاليولر دقهم كان تجاوي أنا هيلر بقارة خستير قلوا يوخس بيش كعوس دeriz خليل قام السنة نحن بحاجة إليك. Указом главы Чеченской Республики за достойное воспитание сына, чьи заслуги связаны с совершением геройского подвига, мужеством и отвагой при исполнении служебного долга, награждаются медалью Ненанси «Материнская слава» Исмаилова Разит Хамидовна, мать погибшего Исмаилова Баудина Валавдиевича. Награждается Исаева Дагмара Руслановна, мать погибшего Хажиханова Зелимхана Салмановича.